Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра чылай ҫын юханшыв хӗррине туртӑнать. Хӑшӗ-пӗри хӑрушсӑрлӑх йӗркине те уямасть, ӑҫта кирлӗ унта чӑмпӑлтатать. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем шыва кӗмелли вырӑнсене тасатрӗҫ. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ пулин те ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне пурте пуҫа илмест. Ҫӗртме уйӑхӗ пуҫланнӑ кӑна-ха, 4 ҫын путса вилнӗ те. Вӗсем пурте юраман вырӑнта шыва кӗнӗ. Ҫӑлавҫӑсем ятарласа хатӗрленӗ, тӗрӗсленӗ вырӑнсенче кӑна шыва кӗмеллине аса илтереҫҫӗ. Республикӑра 13 пляж пӑхса хатӗрлесе памалла. Шупашкар хулинче ку ӗҫсене пӗтернӗ эпир, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Паян тепӗр смена пирӗн водолазсем Улатӑр районӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Илсессӗн районсенче паян 86 пирӗн пата пӗлтерӳ килнӗ вырӑнсем хатӗрлемеллине. Ну, ку ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та иртнӗ ҫул эпир 108 вырӑн хатӗрлесе панӑччӗ ял тӑрӑхӗсенче, республикипе илсен. Кӑҫал та ҫав шая ҫитме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта шыв тӗпне 2-3 метр тарӑнӑшне ҫитиччен тӗпчеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем ҫумӗнче яланах ҫӗҫӗ. Ҫакланса ларсан татса ҫӑлӑнма кирлӗ вӑл. Шывра тем те выртма пултарать. Ҫавӑнпа суранланса шар курассинчен сыхӑ пулмалла. Пляжра тӗрӗсленӗ чухне основной ҫӗмрӗк бутылкӑсем тупӑнаҫҫӗ, покрышкӑсем, колесосем тупӑнаҫҫӗ, арматурӑсем пула килеҫҫӗ, видимо, ломсем анса каяҫҫӗ, тирӗнсе лараҫҫӗ чухне прям шывреккипе прям куеккинле тӑраҫҫӗ. Тасатнӑ хыҫҫӑнах шыва кӗмелли вырӑн халӑхпа тулчӗ. Шывсӑр тунсӑхлакансем хӗвелпе хӗртӗнме пуҫтарӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев.